Federasaun Karate-Do hanesan federasaun ne'ebé eziste kleur ona iha Timor-Leste, no hala'o ona rejistrasaun iha Federasaun Internasionál, no kada tinan obrigatóriu federasaun tenke kumpre hodi selu fii ba Federasaun Internasionál. Hafoin partisipasaun Federasaun Karate-Do iha SEA Games, estrutura akompaña husi Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, hasoru malu ho membru ezekutivu Karate ASEAN, hodi ko'alia kona-ba rejistrasaun federasaun atu sai membru permanente ba Federasaun Internasionál ASEAN nian. Sekretáriu Jerál Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Laurentino Guterres hateten, liuhusi enkontru refere atu ajuda Federasaun Karate-Do bele kompleta dokumentu sira federasaun nian hodi rejistra ba membru Federasaun Internasionál ASEAN nian. Ho Federasaun Karate ASEAN ninian, ha'u hanoin importante tebes. Tanba enkontru ida-ne'e partisipa mós husi Sekretáriu Jerál ASEAN ninian. Tanba oinsá maka bele haree posibilidade adezaun Federasaun Karate Timor-Leste nian ba iha membru ASEAN. Entaun saida maka ha'u haree iha ne'e katak wainhira kuandu Federasaun Karate tama iha membru ASEAN no Ásia, benefísiu ne'e boot la halimar. Benefísiu ne'e boot la halimar. Tanba programa sira, formasaun ne'ebé mak iha, treinamentu sira ne'ebé mak iha ASEAN ninian, no mós iha Ásia ninian, iha internasionál ninian, sira bele hetan benefísiu sira-ne'e. Tanba iha ne'ebá, sei iha formasaun oioin, depois be iha TC oioin, pokoknya iha hanesan ohin sira dehan ne'e, programa iha Ásia ninian ne'e barak la halimar. Karate ninia programa iha Ásia ne'e barak la halimar. Maibé durante ne'e, Federasaun Karate Timor-Leste seidauk tama membru, entaun ita seidauk bele hetan benefísiu. Entaun saida maka agora bele halo? Primeiru, tenke submete karta ofisiál ba iha Federasaun Karate ASEAN ninian, tanba antes ne'e submete ona karta ida. Maibé prosesu ofisiál, prosesu legál ne'e seidauk. Entaun ohin hatete katak ita presiza hatama dokumentus legál sira, depois karta apoiu mai husi Komité Olímpiku para bele sira simu Timor-Leste ninia adezaun. Iha sorin seluk, Sekretáriu Jerál Federasaun Karate-Do Timor-Leste, António Carlos, esplika, antes ne'e federasaun rejista ona, maibé tanba presiza kompleta liután dokumentus balun, tanba ne'e liuhusi enkontru refere atu kompleta dokumentu sira federasaun nian, no agradese ho apoiu CONTL nian bele fasilita federasaun hodi kompleta dokumentu sira. Tanba hanesan federasaun nasionál ida tenke afilia ba ninia organizasaun ASEAN nian, tanba ne'e maka tinan barak ona ami husu atu afilia, maibé to'o ohin husu katak ami sei membru ida ba organizasaun ida presiza hatama dokumentus lubuk ida. Mas iha tinan hirak liubá ami submete ona ba iha Southeast Asian Karate Federation, maibé hatete katak ida-ne'e sei la vale, ne'e tenke submete fali dokumentus foun mai, para nune'e iha tinan oin mai sei bele halo enkontru membru ASEAN tomak, hodi husu katak Timor-Leste agora sai membru ba ASEAN, nune'e sira bele deklara katak ita bele tama ona ASEAN. Partisipa iha enkontru ne'e mai husi estrutura Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste no Federasaun Karate-Do, reprezenta husi Sekretáriu Jerál David Gonçalves, GMN.